Zurem svita što mijeli ga on, a ta kuća me ruku z njim ruca, tropošćuvaj cvaru bežni skor. Petnim cunku tu stoji myši kruša, zurem svita što mijeli ga on, a ta kuća me ruku z njim ruca, tropošćuvaj cvaru bežni skor. Pieśnia serbskiego ludu studencza, zawielili cię nocy nos, sobie zakczywa kwitku na ręcza, nasze serbstwo, a nie z jedno zos. W jednym cugu tu stoi myszy krucze, z lurem świta szamieli go hor, a ta kucza my ruku z nim ruce, tropošćuvac varu bježni skor. W jednym cugu tu stoi myszy krucze, z lurem svita šamieli ga hor, a ta kuća me ruku z nim ruce, tropošćuvac varu bježni skor. Kujšte ptačk svoje kirluški kvali, a to je ten sa úrazne raz dovolené.
Witam was jara wutromnie na jubilejne zaradowanie Becza 70 lat Prenia Serbska Kulturna Brigada. Witam wszystkie rejowarki a rejowariów, spiewarki a spiewarów a huczników, nieczych a niedeszych i starszych podbieraczelu, potom jeszcze sponsorów, to znano so jeszcze nikoci namakaja za Prenu Serbską Kulturną Brigadu, sympatizantów a też niedeszych narodów, kiż maja tamle swoje blidohaj. Ja widzę. Tomu nie możu ničo dodać. Dobry wieczór. Wutrobne witajcie tu do pełnej krony tu Budyšinie na wuriadny, osobity jubilejny swiedzień 75 lat Prenia Serbska Kulturna Brigada. Kajka to składność, co tu skadżować, a oswiecić wony jubilej. A słyszeliśmy, że preni spiew przy zaczahu, kiedy Prenia Serbska Kulturna Brigada zcywa natoczyła. To są namakali rozwój w swoim archiwu z lata 1903 a posta Juri Wiener je komponował na aranżement Jana Bulanka. A tu ten drugi spiew, mačernu reč, lubuju, ki so dženca jeszcze jara husto spiewa, wieso też mamy na składzie z lata 1955, ale to je o wiele ręczo zaspiewane, hacz nachawania, kiż mamy. Jeszcze raz wam kompliment. My so ibamy dženca przez 7 lat, a tak su si organizatorojo prajeli na haj, da bychmy dobili też niekotre generacje tu na iwiszczo stajć. Tuż stej tu dženca Jakub Vočo za generaciju Friedemana Beme. A Bogna Korenkowa za generację Achima Brankaczka. A ja dženca skakamy przez 20 słone prawa Bogna, to po takim nie dženca żadne wusywanie rozwosa, nie żaden strach. Nie trzeba się sywa wusydnyć albo wusnyć, bożo zwanuj, to je interaktywny program. Do reka możecie rady sobą śpiewać. Namakacie na blidach menujcie zeszyłki, odpowiednie spiewy. Rady raz tam się doladajcie też na szczynowinę, potem so tekst jeszcze raz wozewijaście wutrobnie przeproszeni sobą śpiewać. A dokiż prajo interaktywny program, Bogna brigadnicy wiedzia, że na zapoczatku szczyju je, so menujcie womere aderie zaspiewać. Hej, štuj się sobą śpiewał koreš, to nikt go przyjdzie? Stanecz, proszę. Hej. My so wszyscy no zaspiewamy. Rucz ty mi z runa na bycz. Hej, to šo, niczo nie poma. Potem te ślepy klinczy. Wujke hibanie my nie czynimy, ja wiem, ka to je, gdyż pon szatjamo siedzi, jako nicze wuko hamplować, to nie tak dere. Po takim. Jako jedno zvučovaniu, hubu do podka, te mu, mi, nie genau opak, mi, mu. Hej, to so wszystko fajn zmieści, so możecie porane śpiewać. Zuza, zuza, zuza. Zuza, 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 zu. Zuza, zuza, zuza. Zu. Wyście wszyscy przyszli dobrowolnie tu. Proszę, ladajcie przeczenie. No wam, no. To wujkotne kliczyło, smycie co za Wutrobny Jack. Ach, perfektne. Das słyszysz? To są niedyscy brigadnicy. Oni to wulkotnie jeszcze zamoża. Szwanawiecka obchodzie. Nitko štuje seb, da je woplubowaniši spiew Serbskiej Kulturnej Brigady. A dokiż nie brigada ino szkół, ale słusza wiedzą k tomu też rejomanska skupina, która się so przed krótkim hakle wozrodziła, a też hercy, zcie też proszeni do regi, na przykład jednym przychodnym spiewie, Ria Radosze, prynu choreografię na wony spiew je Peter Malink nacisnął, nitko pak je rejomanska skupina pod komandą Cornela Kolembusa, a woni budu witać też do regi. Hej, a potom še mój osobinski najljubši spiew Hulci młodzi zobychu was korty wzali, dokeż niście mi dżęczanu reku dali. A na końcu potom jeszcze
chłopoki, kaž prajne, tu je zešuk, a gdyż so dirigentka k wam woproči, no chce ona próbować, hačte wy šic jeszcze tu, aber spicze, ale do rika potom šte wy lubie przeproszeni sobu spiewać, a ze tych, ki su na oči zabili, aber doky so na oči nie hodža drastam, aber kaž tiž přeco, mamy potom zade na štinowiny ekstra hišče tutun tekst odmolowany. Tu już wszystko proszę poska na komando dirigentki Judith Kubicec. Wiele wesela!
majątek miała, ja ciebie nie pytam, byś majątek miała, jano ci się pytam, co nie będzie zjawa, jano ci się pytam, co nie będzie zjawa, co nie będzie zjawa, co nie będzie zjawa. Chciałabym, ale nie takiego. Chciałabym, ale nie takiego. Ładnego, zgrabnego, chłopca sierackiego. Ładnego, zgrabnego, chłopca sierackiego. Chłopca sierackiego, chłopca sierackiego. Na hajto z tym sobospiewaniem to się troszkę zvučujemy, ale biežno jara dere. Chcemy započínać. W prednych stawiznach prednie serbskiej kulturnej brigady wiedzą nam wszystkim jasne, że 1949 so założyła jenoż 4 lata po końcu II światowej wojny. A predni wustup syła 25 januara, so wie ptaczy kwas, 49, a nie tylko je wielkie praszenie, gdzie ma nicht tu ideju. Proszę, nulce ułacz, to nie jest szulska godzina, gdzie by predni wustup. Ma nicht tu ideju. Boste, nie? Nie dam nic wołać. Ptaczy kwas, ja pomham, by to Budyszynie, ale gdzie Budyszynie? Wielkie praszenie. Proszę? W Kielami? Nie skoro, ale toż mo praw smier, stano ma jeszcze nicht tu drugi ideju, chyba ja pomacz. To by lušna odmova, prošu rade. Dječe to z nami, kaj šulske očine? Aha. Nije, praju, to by tu menuce, v budyske krone, v stare krone, predhacu votorali a bio 6 mesacu znova natvarili? Jene 6 miesięcy so tedy trebali w pustatych 60 latach, ale tu by potakim preni wustup. Potom jedzie do Dreżan, Kamieńca, Werbna, Janczojc, Lubija, Slepa, Wusporka, Bukec, Lipska, Kruszčice, Ottendorf, Sulšice a přece zase v Budyszynie. To są byli jene stacje preniego lata. Ja noch chcę wiedzieć, kilka kilometrów są oni przejeździli, a kilka czasa też pensum by hoberski się myślał. A tu te lata bychu pozaču też kietrop wodne wuspieszne lata, dokeż pisa Frido Mitschk listcze konc januara 1902 posta, cytat, stana na szynowinnym wuladamy, ladajo roczo. Na zajszwecji lata wupraju wam swoje przypoznacze za to, zoście wy ze swoim krutym kolektywom dali naszej szuli tute jadro, z którymśmy przewinęli wszystkie czerze zromadnego natwara, sztopak wuznamienia preniu serbską kulturną brigadu we wowóku kulturnego pracowania naszego ludu docywa, o tym niech sudza pozdźiši. A z tym sme mieneni dżęca kilka 4, 5, 6 lat, 10 bożiszo, my dżęca o tym sudzimy. 1950 są oni, że też mieli jeden akordionowy orkiester, w 90 latach je to potom Jan Kelebniczek hercu nawiadował tu na gimnazju potom, a z lata 2014 stara so Józef Farkasz o hercu prenie serbskiej kulturnej brigady. Bycie tu, aber Bycie rada najbliższa, raja tu. Dudy to nauczuje znany dudak Stefan Kostosz. Witaj. A tu je Józef Farkasz ze serbskimi husliczkami. Hej, aż tu są ci drudzy. Jutro witajcie. To chcę się raz praszeć. Štuwoni su, sim sa skrótka praszeć. Przedstaw się raz, jak ta rykasz, ciesy. Ja sam Leandra Noakec z Kruszčic.
Hej, wutrom, witaj tu do Budyšina, Jozefa Hantuša znajo, witaj Jozefie? Witaj, Jakub. Z Radwara, abo? Z Radwara. Wulkotne. Da ja skrótka raz, tu, taki Huber, Jezus Mara. Proszę, przedstaw so skrótka, du hast. Sim Elnet, Z Wodkajsy, wo kommst du her? das ist Chemiotat. Wulkotne, witaj k nam, a ty du se? Ja sam Vincent Simon Reiche. Ja, przyjdę z Budyšin. Ja. Wutrom ne, da musst du mal doma zu Ruhe. Wutrom nicht der nam, Herze nam rade zarajče, a dokiš smuj vam hižo rozvoj zbognu, so je to interaktivne program Herze, was du nitko doreki prosza, tu iż si rade črije wobuč, abo zuč, kaj se vam takle chce, so kajž mutlčki tu požurli so verčiče. A proszę so nie dziwa, dżęca też holce do reki prosza. Tu już wam wiele wesela. Takie są moderne czasy, wiele wesela.
Ja myślę też, że członów prynnej serbskiej kulturnej brigady dżęca jeszcze w sobie uznamienienia, to je była wyporność. Ta wola so zasiedzieć stajnie a wszędzie za tę kulturną brygadę. Andrzej, też możecie o tym powiedzieć. Też dżęca jeszcze powiedzieć. Jara wiele takich przykładów przynieść z kajki lubością a zahoritością, a w oprawdzie pod kajkimi, często jara prymitywnymi, wymienionymi są nasi młodzi stajnie z wielkiej zahoritością śpiewali, rejwali a chodzili. Tu chcę uzmienić, że kulturna brigada a jej założenie ma się du zmysł. Juno w tych latach by trzeba, że młodzi ludzie krótkie sobą zaprzymną do nowotwara, do konkretnego dzieła z łopaczu motyku. Przy tym sme śpiewali, przy tym sme się radowali. Jara wiele są k tomu dopomali, że w Serbach je nastało ansamblowe umiejstwo. Tak je so popram te življenje v prednje serbske kulturne brigade, na moje življenje v uskutkovalo, da sem 40 let pri serbske zakladne šoli učaka bila, a te cebe 40 let sem ja tež revarsko skupino organizatorice navedovala. A z naše revarske skupine so potom malo, ale tež vyšli, ktorí so potom to jako pohovanie činili. Może czego nie szplacać, hej. Kokoszka, kiż nie ryba, zorniszka si nie namaka. Po tym hesłom są pilni pomocnicy pytali w archiwach, kramoszczyli w Serbskim Instytucie, w Serbskim Rozwoju, a przy tym tute narawania namakali. Kajż też oryginalne zvuki Andrija Cyża, jeho manželské Edith Cyżowej, toście słyszeli. Hej, Jakube, my smo runje slyšeli, što za njih brigada reka, što reka za tebe brigada? Bez dvila też naspomniena woporniwość a zahoritość młodych Serbów, kiż z zapalom haja serbsku spiewową ludową kulturu, a szako z tym generacja Friedemann Bejma, też niektóre junkrutne cytaty myślą na to, że je meraz jako rytmisches Rindvieh pomenował. Alles prawom, już jak już, prawom. Nikt nie wiem, hat się wopak śpiewał, aber so wopak hibał. Hej, nikt do tego słyszał, ja dalej powiedzieć. Also takie cytaty ja nikt nie mam przygotowane. Bo taki, znano już romadzimy najręcze cytaty korowych nawodów, to zawiesz też Nurianu knihu, idea za ludowe nakładnictwo domowina, niže cyża, no, si nie dam sobie napisać. Ja troszkę wabić tylko budu, dokiż Jakubie, masz ty już twoje prenne wopory? Ach, da. Chcę się opraszać, czubie brigadzie, hacz do 70 lat, znano możecie raz roku zbięć. To między nasza przychowa czasowa doba, 1970. Szczeło słyszeli? Wujkotnie, ja skrótka przyjść. Wujkotnie. Chcę się was praszać, co da je wam brigada woznamieniała? Znano też sobu napuć dała? Poprom jara wiele, dokiż byśmy ten drugi dziel naszego szulskiego pobytu na rozszerzenie, ta druga połeczka byśmy kultura, śpiewanie, brigada a zromadność. Utrzymy, dziękuję so. Tu byście na rukę? Hej, podlanskie blider tam, hej, nie dam naprzeć. Wieso, jara rade. Proszę jara. Co je wam brigada sobu napuć dała, co ona wam dżęca jeszcze woznamienia? Also mir wona te najkrasniejsze serbskie śpiewy napuć dała, które się mi przedsedale śpiewała, też w Delnej Łużycy. Wutromny dziak wam, wielki aplauz a zmušitych, ki so dali, ich was, dziękuję so wam. Ja, vorešinč. Hej, a ja sam namakała, kaž to je takich kistach doma, svedžensku nareč za prejnju serbsku kulturnu brigadu z leta 1969 z oryginalnym podpismom tedomniejszego dyrektora serbskiej rozszerzonej wyższej szule Juri Pieczka, to jest tu Mate Pieczka, nic und damon, dokąd schon damon Juri Pieczka by Koczebusu. Cztery strony, so dere čita, když je socialistické vonza a demokratické naruna, to schon jo.
Ale, što je še jara zajímavé, on je tu 5 dybko menoval, čehodla je brigada jara vážna. Ona šíri serbsku kulturu. Ona je kadronja, to reka, z nej sú ušli napríklad Jan Bulank, potom je Jan Reher, som ja čítal, když byl, dočekajme, to byl někde na té třetí straně, tak to je, když má ten starý vopena, ne, to je dyb 4. Koľko časa my ešte máme? Jan Reher war při státní opere ve Berlíně. To se první krát čítalo. Tež on je vyšel ze první serbské kulturní brigády. Potom mají brigádnice superšulské úkony. Je to dženca ještě tak? Hej, oni negaja. Negajte to. OK. Skručí so národné vědomí, to potom božišo raz přeprujeme. A brigáda pěstuje přečestvo mezi národami. A to se tež ve zpěvách pokazá. A to możecie zase dopokazać, że interaktywny, przychodny spiew minuty, albo przychodny spiew, když możemy sobą spiewać. Żydowski kanon Hide Matow, praju? Hej, albo Hide Matow, hej. Dirigentka se potom wysoka, że zwučenie na was wobroczy, a potom możecie pilnie a mocnie sobą spiewać, przy tym na kurzepad wiele wiesela. Tekst namakacie nie na první stronie. Nie tam odcinć, a tam hier. Prima. Dajcie się lubić, wiele wiesela.
Oh, to był taki moment, husacie gorze. Mir w Izraelu a Gaza, mir Ukrainie, to może bez wiele tu tym śpiewać też tak podpisać. A je to hiżo wiacore lata jo, zo su brigadnicy popuczu do pedalu stupali, skiery, gdyż nitko se tu na przykład też na próby do toho dojedu, oni skiery napwun stupaja. Nie, oni so daja wozić. Aber tak, hej. Jasna wiec. No hej. Do pedalu stupać. Nie sme my spiewali, ja jedu z kolesom, a tep tam z wiecikom. Czyje pera to je? Nie. Kniez, wučer serbszczyny? Prawe, Horst Meldka, to se słyszał, hej? Wučerka to wie, hej. Ja si myslu, że tutun spiew so byle hodzi na e-bajki na przykład hać stupać do pedalu, albo? Ale Bog nas spiewy przyndu, spiewy du. Moja generacja i otrostwa ze do pedalu stupa moj, od Mirčina Wetzlicha, tam by menucy komponist prawie. Kolesa su modernische, maja nowe barby, maja elektryski motor, a oni taką czerstwą barbu su wonemu spiewie też dali, jako słyszymy nitko, hajmoż rec nur interpretację wonego spiewa. Nidom ze elektryskiej pomocu. Ja sam so prašala, jak tu ta band rika, kiž tam sedí, a mi je so prajva to band bez mena, nico so po na soršiče, so nisme te mena prajli. Po takim band bez mena převodža prednú serbskú kultúrnu brigádu ze s pedalami do přichodnej přestávky, alebo do prednej přestávky zciva, ze zapalom, s elanom a potom nie trebamy żadnych klinkaczk, to wy potom słyszycie. Z dybkom siedzimy z nami. Tu już wiele wesla, rano przestawku potom. Boże mnie, a nie dom. Pedalo sto
To je váš Applaus. Orchester Doroschene pod návodom Conny Wolf. Štuj trošku sobu słucha, pitnemy so chronologicznie tu hibamy. Myśmy zapoczęli po ostatnich latach, nietko przyjdziemy pomału do przewrotowego czasa. A tam mamy na kurzepad Conny Wolf jako legendu serbskiego gimnazja. 36 lat nawieduje hižo orkester skutkuje na dobro šulerjev 1988 je započinala na gimnaziju za špecialne hudžbne skupiny, ariadone, a započatki orkestra te bychu związane ze zabawnej hudžbu budyskich kofejonach. Aha, tak po takim. 2004 potom je z orkestrom serbskiego gimnazja zakskie wubiedziwanie orkestru dobyła, a z tym związana by potom też delegacja na zjazkowe wubiedziwanie. A Conny Wolf hori so za orkester, wasby za każdego szulerja, kiż se w orkestrze soborać, sztojcie je credo sztućce tun smi, a potem ona na niveau šulerja odpowieduje pisać sadźby. To reka, gdyż ten szuler dzieja przychodne przyjdzie, może się stać, że na każdoletnie sadźby przemienia. A to je jeszcze raz aplauz hodny. A jedna, która wszystko runie sobą hudziła, kore, bo orkestre doroszczenych, je też pod nawodom Conny Wolf hudziła Jana Šočic, że da macie da dopomnienki na czas w orkestrze z Conny Wolfowe. Nej, su šelakro dopomnienia, šuš Conny znaje, wie, so jest żywo znaje, schätzen, što jara osebite. Hej, mamo reane dopomnienki na orkestru lewa, na Šelako ustupu, že si že prajo na dwubidžovanie nimských orkestrov v Osnabrücku, to by taki highlight, hej. Wutrumny Jack zaště tu, a šako jsem mu naspomnil, su so honili po nocach v budyských kofejonach, abo vodně lepe prajne, a jedna, która je tedy soburała, je tu vežoli bogna ciju hižo vuladała. Hej, to by moja šulerka. Madenka, nitko smiešli prajč, dešće verali. To mi ženi nešto přeradili, to by také potajnstvo. Meste mi je teko lit zajšlo, to by možtala prajč, aber. Nie, dokiż naszej hulcaj sedzi tam na jewiszczu. Potajkim, to jo było, gdyż mo piskali byty światło, myśmy na drodze też rali, myśmy też iżo do Marburga jeli, also przed Osnabrückom myśmy też iżo popuczu byli w drugich zjazkowych krajach, a ja nie woprocze nemżu szeradzić, proszę wodaj. Hej, moja neke cicili čakam na tuto vodmoka, do ještě čakać. Dešte tak daleko dorošteni za osmeče to slyšeć, koliko let to ještě jo? Filip, haki to nekemo uši začinč. Dere to ještě tež dodníme znano k přichodnému jubileji. Fulkotne. Wutrumny Jack, Malenka Šočic, za vodmohu. Orkester bie popuču po celej republice a przychodny spiew reka nitko popuču do K, prašenie kajke K. Je to Kulo, Kočina, Kamienc, abo do Krune, bo wie, na koncu samo dokočmy, budeme widzieć. Dajcie si lubić orkester doroszczenych pod nawodom Conny Wolf. Wede vesela.
On the way to Chisinau, people, there's a lot of perils you gotta go through. Watch your step. Don't be afraid. Go forward. On the way to Chisinau. Orchester Doroschene, Conny Wolf. A ja tady byš rec, skakajo po leđesatkach, generacijach, kužu generaciju je hinaša kompozicija hajova, rec našu generaciju, Mirčin Wetzlich a Malte Rogacki zajšvih 15 letach staj dvije rokove oratori na noj stajvoj, vjetornik a časy a rodžišćo, a tedy su se tež CD-ki natočili z podpiru Serbského ľudového ansambla. Haj. A tute CD-ki dženca bože tu ne předaja, ale ve SKI je maja a tež ve Serbském ľudovém ansamblu můžete je kupić. Vy slyšíte medley z oratoria Witnik a Korla Wulki z Rodžišća. A v době Friedemana Böhme je so dalša CD-ka natočiva menice z oratorium Žnije. Ale kaj jsem ja slyšela, to nie je celé tak bez problémů tam odběžalo. Jakoby, jsi ty kneza Böhme namaka haj, tam prošel světcu, tam... Friedemano, žádné nahrávání bez problémů. Tedy radvorju, víš, ještě radvorské meji. Tam je jen po druhým nanuznik byl, víš, ještě čehodla, čo tam byl. My jsme jedli tam v Katolika Jelenine, nie tun Hostschens, při sportnišťu. Měna můžu něké, no, nic, Zelená hauška. A to byste dobro v oběd. Já jsem s na menša 3 talere jet. A já jsem strovobo přiotnečen. A ráno sno, vokovo sytte mich telefon klinka. Moja džoka je kora, da ma nešto se spruchom. Se mi so, nije tak sli, so dost soprane. Pohodžene boščišo. Klinka saso. Moj syn, dženca nepšinče, ne, tun ma se spruchom. A tak džiše to dale, ponjak nini recina mi sosta, naša ljuba duša tam horeka, svoniva, a dovo hotviše hore, a naraz bekunz. Ale to nima niča z radvorium činč? Eno so neke, si ne misliče, no? Moj svoje radvorskaj, evo ka ne trebam ja zumaj šiječ, da bi jara keč blive biti, ole. Hej, tak ja to tež nisem minil, ne? To piše šo volkotne. Hej, my jsme tam naravali pon boščišo dalek, a to by, my jsme vusačili a jen tyčen boščišo miso sa dalečini a tun vitornik a čase je tohotla ještě jen riane CD hotvavo a jen ne pötne to, što tam stalo, jen to tež nenucha, jen to, jen cyle jedno je to jara riane.
Utromny Jack. Jetzt Bema, Friedemann, Bema, Utromny Jack. Ale jedne prašne tola jeszcze mam nie zbema. Nitko jeszcze na wumenku. Siedzicie tu w publikumie, jak da se wam čini? Je takie noa sobu šva takče, ruka tajne sobu diriguje, jak se wam čini na wumenku? Ciężkie. Ja wierzę. No, to są szo takie janżelki. A so są oni też czerte. To my nie prajmy. Rytmisches Rindvieh, no? To ja nie jestem praju. Dżęsa wiac nie bych to praju. Ja słyszę typy tak rady rano w serbskim rozwoju, a tam klinczy to jara rytmisce, jara przemyslem. Z waszej pomocy so to radziło. Utromny Jack, Friedemann, Bema. Dziękuję so. Utromny Jack. Durch švese so nitko na rytmický kór a projektový band Malte Rogacki, kiž převodža a rejovansku skupinu pod návodom Cornel Kolembusa, kiž je tuto 2023 rozrodžil. Ještě raz 1994 by rejovanská skupina, to byšte Jan Domaška a Sylvia Ritze návodžaj. Hač do 2018 by Konstance Wendischec, tu ta dobra dusza rejovanskiej skupiny, a nitko mamy, ja sam dżęca liczyła, 8 holców a 5 holców w rejovanskiej skupinie, to ryka, proszę, gdyż macie holcy, kiż so rady hibaja, aber nie są uczyżeni, przyjrzycie, a kiż nie są takie rytmiskie rindviecher, aber to ryka, also kiż so można rytmiskie hibać, tych proszę przyjrzyć, a tuż jewisz to jest swobodne.
Prina Serbska kulturna brigada a rejowanska skupina. Wutrobny Jack. A ja nitko sme si dojeli. Przycho 15 dale do naczasnego czasa. Dziś szpyta brigada wieza też w osobitości, gdyż je tuż do nowych hudźbnych stylu, a brigada są tutym pak też przypodobni. Na przykład Loni na skadżowance, slano so tun, aber tam ne dopomina, tam są wuriadny przynosz pokazali, mianowicie serbski rap po całym świecie znatego śpiewara Eminem. A maturanča sami są tutun ideju mieli namietovali, a slano môžu so raz prašec
prašeć Sofie Matješkec a Hižbětu, Pöplec, Cedelka, poma. Jak ta na ideu přišli, že se to upytali? Also musimy ze Knikubice zhromadže na tę ideę przyszli, a potem jsme si tu pomoci po Petra Cisoka holvali za ten tekst. To myśmy nie byli tak ľahko to sami pisać, że tak dokładnie, no, a tak to pan romantisch išlo. A potom też zawieszcie dalszym spiewarom przedstawili, żeby przy nas trona reakcja spiewarów bychu zahorjeni? Haja, bo rekła nasza brigada by na kujże pad zahorena, dokiż to też immer nešto hinajsze, hać tu te klasickie spiewy, tu te chorowe, to by ma nešto modernsze szkujże znaje, haja, also ta zahoreność by na kujże pad hulka. A netko na czasu publikum zahorić. Tu nie serbski rap, kor prynie serbskiej kulturnej brigady, serbski Eminem, wiele wesela. Hej, ty by miał jeden pospyt, jedną możliwość dostać co, co się dycył na jeden raz. By so zważył, albo by kapał. Jeho ruce z tym mokry, čevo čepota, golene meske, jeho noze, nevšene svabi, a kreske, šuđe bukota, šukota, pobličo proste, vun so poda na te jevišćo, cyby svet sprosne svoje svoje, nešto krasne novo, cele napjate, šitko svuha netk na njovo, pojno rečno, luđo smješo, honja jokječo, časnik dikodato, niš vokom ih nimo, ste back to jele, di strahi so zubili, luđo jom trubili, strahi jom rubili, ruce zaso suchi, vokom mike se zau, bojo je odvedał, a podsłoniukał. Ludzie kleskaja, jemu słuchaja, jeho wołaja, woła znowa swobodna, hej, wun to zaso zaczuła. Myślę na papierie, a myślę we wuchu. Wun skucznie so zważył, a poczynił uchu. Supi sejmie we hołku, we dołku, we cuku. Pokaż się tym sztuty, wszystko jest twój czas, buzi un raz. Twoja wielka szansa, nie przyjdzie zas. Supi sejmie we hołku, we dołku, we cuku. Pokaż się tym sztuty, wszystko jest twój czas, buzi un raz. Twoja wielka szansa, nie przyjdzie zas. Czuję co kory, szudzie niemdre nory, kiszo depta ja, gdzieś swoje mądre hory, swoje znate dwory, gdzieś mu zbierać mocy. Hun ma świetnie ništo rec, wodne a nocy, byle ništo jon nie słyszy, żywuši su dupe. Mysli nas wie ludzi, tam na zabite kupie, tam so kowa, zawino, wulke borstwo, sedzia pokazać, co je pisenčo. Bola nicht wyhaju tam w serbskim kraju, co tam jacy mają, hać ci ludzo znają, co tam rajki raju, co tam bajki baju, co tam mejki staju, co tam rejki haju. To je jo, to mi zna, to je jo, Bužica, mocy koty szapa na jewiszu un Bužiba. Drugi won do sveta, što za ludzik svoj un bujiba. To je jo Buž, a to je jo muzika. Sejmie we hołku, we dołku, we cuku. Pokaż im sztuty, netko jest twój czas, buzi un raz. Twoja wielka szansa, nie przyjdzie zas. Zubi sejmie we hołku, we dołku, we cuku. Pokaż im sztuty, netko jest twój czas, buzi un raz. Twoja wielka szansa, nie przyjdzie zas. Serbska sym kruto stałe w Užici, nasz puszun trewier zosu Sojanka. Hora je wutroba, dola we mnie koła so wiac, to chcę świecie pokazać, je przyszł mój czas. Stajnie duszna była, że nie so woparała, że nie so nie podała, przecież so nas so zała. Nitko pak wutriu zdobizn, pod położył korenie, nie to jednore, dysoko polu, to widza, to hidza, ja pak trzeba mną perspektywu, so weho widach chcę znatować. Na swoją wita, a przez to jestem doma, gdyż z lubością mnie wita, ja szak roczu so. Nic dżęca ani ciuce, ja mam nitko šitko hości, šitko wyruce. Tola jednoho dnia, gdyż się szyknął za policą, tam ci sobu napuć, nie obczaruj niczo. Supi sejmie we hołku, we dołku, we cuku. Pokaż im sztuty,
Nitko je tvoj čas, užiju nas. Tvoja velika šansa, nie przyjdzie zas. Zubi se im jebe hoch, gume dół, gume tyłku. Pokaż się tym wśród Nitko je tvoj czas, užiju nas. Twoja velika šansa, nie przyjdzie zas. Nitko je tvoj čas. Sophie Matjeszkec, Elżbieta Pöplec a Filip Buda, serbski Eminem. Wielki Applaus, wujkotne. Jakubie, syty se te fotajmo nablicze, kus wobladał? Czy Żan czas nie? Żan czas. Gdyż ty ladasz jeden rożel je pytnyć mes nide agenca, a kajki to je, što je škor nastupa, hej? Narodne drasy smo ten težno meli. Frisur ist nano, so... Ne, to je narodne dras to ne vidiš. So probach na ušiš šmuratko klinka, ne? Also... Nije. Što to bi, što napadne? Što? Achim Brankač, a mapu, najviš tu. Ha, my smo še zospevali, moji ljubi. No, što so vi dopomnič? Aj, a potom to veliki šok, když Achim opače titul vzal, a my nesmo tu ceču stučku šemoli, a tu ne pši vstupe pravi, tu spil so speva, hotovo. To je žana mapa nič ne boha, žana cedelka. Nekotre še ja mam na probe, šta smo imeli, ali tam žane note dženca cvučitač ne možeš, to je škoda. Tu jsme nedon při návodách nědeších a dženstnišu jsme už doživili. Študa je ve zajšvých letách takhle kor navedoval. To by nike za režiju, ne, resnečo te mena na ščinovinu, no da je přečítač. První dirigent byl Handri Ciš a potom najdleje ščívaše přes cíle džesatky Achim Brankačk. A na něho ščívaše potom Günther Semjank, Bogna Gorenkova, Romana Görlichowa, Michał Kiszka, Friedemann Böhme a Nitko Judith Kubicec. A k Achimie Brankački dobimy jeszcze jedną story powiedzieć. Boj. To když on je opravdu svoje sledy zaostal. Nic ne stim, so je on nas na šekorowe probe, tež od drugih korov, honil, hadiša meja, meva vulku nuzu, da on je so prašal, pravi, te buď tam podla, ústup ja den hat den. Nie, sledy namakamy dżęsa jeszcze w dużym świecie, symanie skupina Brankaczki. Znata też jako pop-sorben w socjalnych sieciach, to zawsze wam nicht opraj, TikTok a Instagram, haj, woni niego, ja, wykładne. Symanie czerdlaszcze się jako skupina Brankaczki, runie tutaj mena wupadali. Dla Achima Brankaczka? Haj, to ma uprodzie nešto ze z tym czynić, na kuże bad. Dziel naszej obsadki, jo, jako młodostny, so one działali po jedno twarskiego mistrza w Jaseńce, po Szota Krzysztofa w Jaseńce, nik jo won. Ha tun jo schätze schich huczniko Brankaczki, aber Brankaczki menho, kines Brankaczk, diese Brankaczk, boj schines mi mój material, unschätz brajo. Ja sam nisem dambo, ja nisem cyle taki handworski, ale damo so boli. Ha, tak so to pondało, šice učbnice su boli Brankački, ha, tak by to za nas cele lohka popravam, prajč musmo Brankački. Ha, tuž máme nedom námět za jednu hymnu, dokež neke hymnu zmeniča in. O, sobechu naviky skora vyšli Brankački, hodný večer opomněča. Hej. Až tu wiesz, na niektórych ledżesatkach ma potem też klinik Conny Wolfova swoje sledy, potem będziemy o wielkach rieczyć. Sztu wie, hej, nitko nam zahudza, mianowicie wielki, gdyż tym tak rec. Wiele wesela, moda, zestawa orkiestra Conny Wolf. Dajcie się lubić.
Muss man schon nachreden? Sorry. My so bližíme među vulkemu finale, a to so nama sva neha. Ale vulke finale še vydženca. Čehodla? Smo prajboj interaktivne, po takim štoje spivne jubilejdiš si romadže nie zaspívame. Hino? Aj, prošu, nikdo mi me so prašeč. Soprane, prošu stanč. Alte, tež smidža, nic se džavosać, ničo ne bude. Tenore, tež, a basy tak a tak. No pojďte. To pa su mamo spěvario, nič to neste. Potom zame, Vulkotne. to se lepe zpěvá, stejo. Seďa to pa już začínené, žana napjatoš, nie to rejnemo stać moc. Zajče si zešuk do ruky, strona 24. Ja si muss auch bez notu bogna. Ja, to sem, hej, ja môžu z radošu do živenia, tvoja noha stupa, kaj so slunčko Lilija, ka? Národný deň kuka. OK, tere. A bez przewoda ninja? Gdyż mianowicie rycz o hudżbnym przewodzie prynie serbskiej kulturnej brigadzie, potom nesmie tute miano falować. Gina Henschowa, 30-letowa iżo kor przewodzia. Dobra dusza, córka. Wielki aplauz za nią, proszę. Tak. Ja, ta widzisz, że się wyszije jara laczny, da smo so niekedy na to dorozumiewali. Dwie sztuczce się przesedni? Aj, dere. Kollektive. Tu już, proszę. Wulkotnie, ja so nadziejam, że wszyscy wotas najmniejsza jedną korę nie sobą śpiewają. To so nadziejam na kuże Badiusza Q. Nitko pak, wulki finale, slubene. A je to samo prapremiera romadže kur z orkestrom, bez toho žaden poriadny svedžen, bez prapremiere. A von spiew, abo kompoziciju je nastawiła Conny Wolfova. A potem zahodzi, to sem pravič, skupina Holarski Nareje, to še vutrom ne przeprošeni. A wy możecie wonka se CD-ku żnie kupić, a z dobą też so ju na homepage Serbskiego Gymnazja podać. Tam mianujcy je kronika, digitalna kronika, wozywiena na tutym miejscu raz wszystkim kronistom zajszły 7 lat 10 wutromny dżak, a wosybie nitko Juliany Ryčkec z Riadonu 9-1, ki su to zestajli. Applaus. A my so też dziękujemy dżęcejszej technice. To je menece Bjašec technický zábor, wutromny dżak za svicu, za zvuk, za video. Potom režiséry Simanej Hejdušce. a organizatorskému týmy. Wutromny dżak, a zobytu my te wszystko dere na obrazowce widzieli. Tam menece te kamery, tam oni siedział Michał Cysz, romadże z 9-letnikom so postara tu o dobre obrazy. Wutromny dżak, dziękuję so wam. Wutromny dżak. Tuż, dajcie się finale lubić. Wiele wesela.
kulturne brigade. My so dziękujemy hercam pod nawodom Józefa Farkasza a Stefana Kostorza. A orkestry Conny Wolf. Runeta Grejowanski skupine pod nawodom Konela Kolembusa. Wutromny-Jack. Geistlich, Niksavich, Wone, nawodnice a dobrej duši. Hej, ona to netko neslyší. A vlastne dobrej duši tuto odcovka menujúce Sylvie Rečceny, když ona neby mnoho věců možné bylo. Wutromny-Jack. A s vami rozhoduje so tun z Bejmic bandy, jako Boča. A jedna z brankačku, Bogna Korinková, Riane Večová, Bože mer.